Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская тата пирӗн паянхи хӑна Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗн ертӳҫи Ирина Оленкина. Сывлӑх сунатӑп, Ирина Вячеславовна. Сывлӑх сунатӑп, Таня. Кӑҫал литература музейӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул. Ҫӗршывра литература, республикӑра Константин Иванов ҫулталӑкӗ. Унсӑр пуҫне музей йӗркеленӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ирина Вячеславовна, ҫак уява эсир мӗнле кӗтсе илме хатӗрленетӗр, мӗнле мероприятисем ирттерме палӑртатӑр? Чӑнах та, пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ ҫул, кӑҫалхи ҫул. Константин Иванов ҫулне эпир питӗ тӗплӗн хатӗрлентӗмӗр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех тӗрлӗ мероприятисенчен пуҫларӑмӑр. Пӗрремӗшӗнче вӑл шкул ачисем валли тата Шупашкарта вӗренекен студентсем валли эпир мероприятисен циклӗсем йӗркелетпӗр. Манӑн писатель пулас килет. Ҫак мероприятисене эпир Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫыравҫӑсене чӗнсе ачасемпе, студентсемпе тӗлпулусем ирттеретпӗр. Каярахпа ӗнтӗ эпир январь пуҫламӑшӗнчен пуҫласа март уйӑхӗччен республика шайӗпе конкурс ирттертӗмӗр. Ачасем, шкулта вӗренекен ачасем валли Иванов тӗнчи ятлӑ конкурс, ӳкерчӗксен конкурсӗ пулчӗ. Ҫак конкурсра республикӑра пурӑнакан шкул ачисем кӑна мар, тата республика тулашӗнчи ачасем те пирӗн конкурса хутшӑнчӗҫ. Эпир ҫак конкурса Раҫҫей почтипе пӗрле йӗркелерӗмӗр. Кунта ӗнтӗ пурӗ 160 ӗҫ килчӗ. Ҫак конкурса пурте хапӑл туса йышӑнчӗҫ. Республика тулашӗнче пурӑнакан Тутар Республикинчи ачасене асӑнса хӑварас килет тата Тюмень облаҫӗнче пурӑнакан ачасем питӗ хастар хутшӑнчӗҫ. Пурӗ сакӑр ӗҫ пирӗн лайӑх ӗҫсем шутне кӗреҫҫӗ. Вӗсене эпир Раҫҫей почтипе пӗрле маркӑсӑр открыткисем, открыткӑсем кӑлартӑмӑр. Ҫак открыткӑсем ӗнтӗ пирӗн халь сутлӑхра пур. Кӗсене кӗнеке лавккисенче тата киосксенче илме пулать. Вот ҫак открыткӑсем хӑйне евӗрлӗ питӗ илемлӗ тесе шутлатпӑр. Кашниех илме пултарать. Кашнине, кашниех илме пултарать. Тата асӑнса хӑварас килет, Константин Иванов ҫулӗнче эпир пысӑк курав йӗркелерӗмӗр. Вӑл Чунра ҫуралнӑ сӑмах ятлӑ. Ҫак курав ӗнтӗ пирӗн ҫак курава пирӗн литература музейӗнче курма пулать. Ҫавӑн пекех Иванов ҫуралнӑ кунӗ тӗлне эпир Иванов вулавӗсем ирттертӗмӗр. Константин Иванов ҫулталӑкӗнче эпир тӗрлӗ конкурссем тата викторинӑсем йӗркелерӗмӗр. Ҫавӑн пекех лекцисем, тӗрлӗ тематика экскурсийӗсем хамӑр экспозицинче каласа кӑтартатпӑр. Ҫавӑн пекех шкулсене тухса ҫӳретпӗр. Хальхи вӑхӑтра мастер-классем те ирттеретпӗр. Вот, тӗслӗхрен, Нарспи произведенийӗсем тӑрӑх тӑварлӑ чустаран кӳлепесем туса шкул, тӗрлӗ шкулсене, садиксене пирӗн музей ӗҫченӗсем тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫак уява эпир юпа уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 14 сехетре пуҫласшӑн. Пирӗн уява пирӗн музейӗн тусӗсем пуҫтарӑнӗҫ, ҫыравҫӑсем, литературӑпа культура ӗҫченӗсем. Вӑл пирӗн литература тата сӑвӑ каҫӗ евӗр тата музыка каҫӗ евӗр пулса иртӗ. Ҫавӑн пекех ҫак уяв каҫӗнче пирӗн историпе, музей историпе ҫыхӑннӑ курав та уҫӑлӗ. Музей историйӗ мӗнрен пуҫланнӑ-ха? Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗ 1940-мӗш ҫулта юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче уҫӑлнӑ. Малтанах музей ячӗ Чӑваш литература тата искусство музейӗ ятлӑ пулнӑ. Ӑна ӗнтӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 50 ҫул ҫитнӗ тӗле курав йӗркеленӗ. Ҫак куравран пуҫланнӑ та ӗнтӗ литература музей уҫас шухӑш. Малтанхи ҫул, ҫак 40-мӗш ҫулта ӗнтӗ, литература музейӗн ертӳҫи Иван Ивник сӑвӑҫ пулнӑ. Вӑл экспонатсем пухма пуҫланӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан литература музейне пӗр вӑхӑт хупаҫҫӗ. Экспонатсене краеведени музейӗн фондне упрама шанса параҫҫӗ. 1957 ҫулта литература музейӗ ҫӗнӗрен ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл краеведени музейӗн филиалӗ пулать. Халь ӗнтӗ вӑл Чӑваш наци музейӗн филиалӗ шутланать. Вӑл вӑхӑтра литература музейӗн ертӳҫи пулса Петр Павлович Юркин пулнӑ. Вӑл пуҫарнипе ӗнтӗ 1964 ҫулта литература музейӗ музейӗн хӑйӗн ҫурчӗ пулман. Вӑл Ленинград урамӗнчи Корытников купса ҫуртне вырнаҫать. Кунта Петр Юркинпа пӗрле Ольга Колесниченко ӗҫлеме пуҫлать. 1967 ҫултан Ольга Ивановна пирӗн литература музейӗн ертӳҫи пулса 30 ҫула яхӑн тӑрӑшать. Пирӗн ҫӗнӗ экспозицине вара 1990 ҫулта Ленинград урамӗнче 29-мӗш ҫуртра уҫаҫҫӗ. Вӑл ҫул ӗнтӗ Константин Иванов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ пулнӑ. Ирина Вячеславовна, литература музейӗнче чӑваш тӗнчипе ҫыхӑннӑ экспозицисем чылай. Ҫавсем ҫинчен тӗплӗнрех каласа парсамӑр тархасшӑн. Паллах, пирӗн экспозици вӑл чӑваш халӑх историйӗсӗр пулма пултараймасть. Кунта пирӗн вот чӑваш йӑли-йӗркисемпе, тӗррисемпе, музыка инструменчӗсемпе паллашма пулать. Ҫавӑн пекех революцичченхи чӑваш литературипе, пирӗн чӑваш литератури аталаннӑ вӑхӑтри тапхӑрпа тата хальхи чӑваш ҫыравҫисен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пулать. Кашни тапхӑр хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ вӑл, ҫавӑнпа та вот килсе куракансем кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Экспонатсем пирӗн пуянлансах пырать, мӗншӗн тесен эпир вилнӗ писательсен тӑванӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Хамӑр музей валли тӗрлӗ экспонатсем вӗсенчен пухатпӑр. Кашни ҫулах ӗнтӗ пирӗн литература каҫӗсем кӑна мар, асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ юбилей тӗлне. Вот ҫыравҫӑсен юбилейӗ тӗлне эпир тӗрлӗ асӑну каҫӗсем йӗркелетпӗр. Ҫак асӑну каҫӗсенче пирӗн вот ҫыравҫӑсен тӑванӗсем экспонатсем пирӗн музее парнелеҫҫӗ. Паянхи кун музее ҫӳрекенсем чылайӑн, вӗсен йышне ӳстерес тесен мӗн тумалла? Мӗнле каламалла, хальхи вӑхӑтра музейсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Эсир илтнӗ пулин те, халь эпир музей каҫӗсем, искусство каҫӗсем йӗркелетпӗр. Кӑна эпир хамӑрӑн Чӑваш наци музейӗпе пӗрле йӗркелетпӗр. Ҫак каҫсенче эпир литература, поэзи каҫӗсем ирттеретпӗр. Кӑҫалхи ҫул та халь эпир искусство каҫне хатӗрленетпӗр. Пурне те унта пырса курма хапӑлласах чӗнетпӗр. Ирина Вячеславовна, музей пуласлӑхне эсир мӗнлерех куратӑр? Эпир литература музейӗнче ӗҫлекенсем ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курса ӗҫлесшӗн. Хамӑр экспозицисене, куравсене ҫӗнӗлле кӑтартасшӑн. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн экскурсисене, лекцисене анлӑлатасшӑн. Паянхи кун литература музейӗ аваллӑха асра тытса малашлӑха утать. Ирина Вячеславовна, калаҫушӑн тавах. Сире ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатӑп. Тавтапуҫ. Аса илтеретӗп, эпир паян Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗн ертӳҫипе Ирина Оленкинӑпа калаҫрӑмӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывлашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.